АллахӀан бу хастам. Вайн юккъара цхьацца цомгуш наха арз до хьад ца сацадаларна. Хьад ца соцуш я кийра дика боцуш, мох ца соцуш. Иштта зударша а арз до, ламазан цӀанъеллачул тӀаьхьа цӀий соцуш дац бохуш. И тайпа цамгаршца бала хьоьгуш бу и цомгуш нах. Ас дӀабоху шуьга, синтеме хила, шун ламаз нийса ду шуна. Ламаз хан тӀехӀоьттича ламаз эца деза аша. Нагахь санна хьад ца соцуш хьо цомгуш валахь, хан хиллачул тӀаьхьа эца ламаз. Цул тӀаьхьа ламаз деш волуш хьад далахь я зудчун цӀий дагӀахь а, са ма гатде, шун ламаз нийса ду. Ницкъ кхочу барамехь и нажас шайн чухула юха бедар тӀекхачарх аша ларйичхьана. АллахӀ къинхетаме ма ву, АллахӀ гечдеш ма ву, и ву оцу цамгарца хьо зуьйш верг, АллахӀ ву оцу халонца атто йинарг. Синтеме хила. ШайтӀано деана васвас деш алахь: «Ахь муха до ламаз, охьаоьхуш хьад долуш?» Ахь ала: «Соьга ламаз де аьлла омар дина волу АллахӀ ву хӀокху цамгарца со зуьйш верг». АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ хӀокху динехь цхьа а хӀума даздина хала ца дина вайна. Синтеме хила, АллахӀ вайн доӀанашна жоп луш ву. Я АллахӀ, бусулба нехан цомгуш мел болчарна дарба де Ахь.